A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi apa-apa saja yang disunatkan di dalam kita berpuasa. Dan lagi sunat baginya meninggalkan segala keinginan yang mubah. Sama ada keinginan itu daripada jenis yang didengar, seperti mendengar nyanyi, atau yang dilihat, atau yang dicium, atau yang dijabat, seperti menilik bau-bauan, atau mencium dia, atau menjabat dia, maka sekalian itu makruh. Jadi disunatkan bagi orang dalam keadaan berpuasa, dia meninggalkan keinginan. Baik tak perut hut, baik tak perut nafsu. Nya sunat data katanya. Tak tinggal keinginan yang mubah. Ngene puasa no contoh. Seperti keinginan daripada jenis yang didengar. Tanya gaduh tak dengar lagu. Nyan sunat data katanya. Naka tak tinggal. Dan yang dilihat, atau yang dicium, atau yang dijabat, yang tamat. Lagi contoh tertilik kepada bau-bauan, ataupun menjabat dia, tamat itanya bau-bauan, ataupun nak pegah, memakai dia. Nyan mandum-mandum hukum data orang berpuasa nakah makruh. Bahkan jika makruh, karena barang yang di dalamnya daripada lezat dan syahwat yang tiada patut dengan hikmah puasa. Karena hikmah daripada berpuasa menahan hawa nafsu, menahan keinginan, menahan syahwat. Berarti mereka tak perturut je hawa nafsu mana. Berarti hanya cocok dengan hikmah orang yang berpuasa. Maka seyugia ditinggalkan supaya terbayar ibadah atas wajah yang akmal pada zahir dan batin. Kepu jaga je mana. Goyo pelihara. Beta pubut, but yang je kemukruh. Beta perturut hawa nafsu keinginan kita ya. Hana cocok dalam hal orang berpuasa. Olehnya nakuh agar puasa kitanya di atas jalan sempurna. Baik zahir maupun batin. Berarti batin lagi kita iaitu puasa. Zahir kita anggota kita dalam keadaan berpuasa cit. Dan sunat meninggalkan berbuang darah dengan berbekam atau berpetik. Disunatkan lam dia ada orang yang berpuasa. Naka baik gebah darah dengan cara berbekam. Baik gebah darah dengan cara berbetik disuntik. Supaya keluar daripada khilaf mereka yang membatalkan puasa dan dia. Kepu sunat tak jaga baik tak pubut. Karena nak pendapat yang mengatakan apabila di dalam getnya berpuasa tak berbekam, hukum jih batal puasa. Apabila lagi tanya dalam keadaan berpuasa tak putubit darah, hukum jih je ke batal puasa. Karena nak pendapat yang mengatakan lagian, maka sunat data katanya untuk tak jaga. Baik tak pubut. Dan lagi berbuang darah itu mendaifkan badan. Olehnya bah darah. Kejia ke lemah badan katanya. Berarti sedangkan lagi katanya mana dalam keadaan berpuasa. Berarti bertambah lemah lam dengan tabah darah. Maka dasarnya hukum bah darah di dalam berpuasa nakah makruh.
Ya. Dan kata setengah ulama khilaf aula. Ada sebagian ulama mengatakan bukan mukruh orang yang berbekam, berbuang darah, tapi khilaf aula. Dan lagi sunat meninggalkan memamah getah, getah laban atau lainnya, karena yang demikian itu menghimpunkan air liur. Maka jika diperlannya batal puasa atas satu kaul, dan jika diludahkannya menambahi dahaga ia. Jadi sunat lagi tanya, yang dalam keadaan berpuasa nak bek tamamah getah laban. Karena dengan tamamah getah laban, yang dapat menghimpunkan air liur. Metamah le ia babah tanya. Karena nak pendapat mengatakan menyatakan ia babah yang tamamah akibat daripada tamamah getah yang mana jut ke batal puasa katanya. Dan menyesandai tarudah ia babahnya nyan metamah data katanya nak ke dahaga. Karena metamah to aju rukun katanya. Kerana hukum memamah laban dalam keadaan berpuasa getah laban mana nak mukruh. Maka kerana inilah dimukruhkan yang demikian itu. Tetapi tempatnya jika tiada bercerai daripada getah yang dimamah itu suatu in. Nyan mana kena perah. Karena ada menghimpun ibabah getah akibat tamamah getah labannya. Nya miyahana bercerai inji. Maya bercerai inji takut berserta ibabah. Nya kapasti batal anak khilaf-khilaf. Taman yang keperai batal je mana. Nak pendapat mengatakan takut ibabahnya batal puasa. Nya surah haji apabila hana bercerai in getah yang getah tamamahnya beserta ibabah. Atau bercerai daripada suatu in tetapi tiada diperlannya air liurnya yang bercerai dengan dia. Dan jika tiada seperti demikian itu, haramlah yang demikian itu lagi batal puasanya dan dia. Kedudukan menurut perah. Mukruh data getahnya. Tamamah getah laban. Apabila hana bercerai in. Beserta ibabah dan hana ta'ud. Menya bercerai in. Beserta ibabah lian ta'ud. Hukum jiharim dan batal puasa. Kajilah Bang Pi? Makna bercerai mana? Tamamah getah je mana perah. Tamamah getah, tamamah nya le ti ibabah. Getahnya bercerai dengan ibabah. Artinya dia bergaji mana? Roh mu'ud lah ibabah tak perah. Katakan mu'ud yang ibabah yang getah je mana? Nyan jut ke haram dan batal puasa. Tak jaga lagi Tuhan mu'ud kena perah. Nyan hukum je mukruh sagai. Dan lagi sunat meninggalkan merasai makanan dan lainnya. Karena yang demikian itu mukruh. Disunatkan di dalam keadaan berpuasa. Jangan kita merasai makanan. Karena hukum merasai makanan mukruh. Tacok tu tak cilet balik lidah kita yo. Putaba, pumasin, pumame. Depan tahu lelam. Mamia terkedi ada terasa lidah taut, nya tekajelah batu. Bentuk salah surah. Mukruh merasai makanan yang pegat. Mukruh merasai makanan, ya makanan itu rasanya tak boleh kembali. Gimana? Sunat bek tak buat. Menyata buat mukruh. Lawan ji. Karena takut sampai kepada rongganya. Pakan alasan yang kedua ke mukruh.
Karena takut-takut akibat daripada terasa makanan yang muno bisa membawa kita lanjur kepada rongga. Atau takut akan lalu dimasukkannya akan dia sebab ghalib syahwatnya. Ataupun yang kedua, bisa cik kadang-kadang bak tapubut, ghalib syahwat dikerasi oleh syaitan roh tu takut. Jika hawa mangat daripada roh takut. Karena ditakutnya ke mana hukum rasa makanan mukruh. Tetapi jika berkehendak ia kepada memamahkan makanan kanak-kanak, tiadalah mukruh yang demikian itu. Umpama lagi tanya, nak anak miat mantang bayi, hajat lagi tanya untuk tamamah-mamah makanan. Li tamamah makanan tacak yang nasa yang baba katanya, tabi kepada anak miat. Nyan hanaja ke mukruh. Pakan kerana li hajat untuk bi makanan kepada anak miat. Yang empat yang najilah. Dan lagi sunat meninggalkan mengecup dan mencium istrinya atau gundiknya pada mulutnya atau lainnya. Jadi disunatkan di dalam keadaan berpuasa, jangan kita mengecup isteri pada mulutnya, jangan kita mengecup gundik. Nana pun gundik, hamba sahaya katanya. Yang sunat baik tak pubut. Confirm. Baik pada mulut ataupun pada lainnya. Saban hukum yang nak pegang. Berarti diri kecup, yang diri cup, yang ajo, yang hukum ji mukruh. Berarti lawan daripada mukruh sunat tertinggal. Dan meninggalkan berpeluk dan menyentuh dia jika tiada takut ia akan inzal. Menyehanaya tu kepada inzal. Hukum berpeluk isteri, hukum menyentuh isteri, nyan hukum jih mukruh. Nampak? Nya menyehanaya tu kepada inzal. Menyatakan dia kepada inzal, nyan kale mukruh pucit nak ke haram. Bat ya kira-kira yang namfum. Dan haram yang demikian itu jika takut ia akan inzal atau akan jima jikalau tiada inzal sekalipun. Menyatakan dia tercium isteri mana, taum isteri mana. Bisa membuaki kepada inzal. Nyan hukum cium nak ke haram. Maya wak tak cium isteri mana, wak tak kecium isteri mana. Bisa membuaki kepada jima. Nyan menancit hukum ye ke haram sekalipun tidak ada inzal. Kerana dua-dua yang kena bahayan. Karena dengan sebab jima sekalipun hendak inzal batal puasa. Akibat daripada tersentuh isteri, tercium isteri, inzal hendak terjima batal puasa cik. Menyatakan dia kata kepada dua buah masalahnya, ya kepada membuaki inzal ataupun ya kepada roh tajima, maka hukum perlu menau, hukum cemeno nak ke haram kele mukruh. Makna inzal keluar mani, keluar sperma. Maka wak tak cium isteri je mana, syahwat katanya. Itu bit sperma katanya. Yang menyaya tu tim tuit lagi nyan, tak cium cit haram hukum. Berarti ikira makna sengaja membatalkan puasa. Karena yang demikian itu menyahaja kepada membatalkan puasa. Karena wak tak sengaja je mana tak cium mana. Yang bisa mewakil pada inzal. Berarti ikrar kepada sengaja tapu batal puasa. Nampak Bang Jol?
Dan makruh bagi orang yang puasa bersugi kemudian daripada tergelincir matahari hingga masuk matahari. Dan jikalau puasa sunat sekalipun. Dimukruhkan bagi orang-orang dalam berpuasa bersiwak, bersugi. Sikat gigi tengokun. Pajan hukum ji mukruh naku apabila kata gelincir mata urau. Napa macam gelincir mata urau? Kaitamang wataluhu. Maya kaitamang wataluhu. Tamu surga hukum ji mukruh. Puakah puasa wajib ataupun puasa sunat. Jadi saban hukum yang dipegang antara puasa wajib dengan puasa sunat. Dan jikalau berubah bau mulutnya sebab tidur atau sebab makan dengan lupa akan yang keji baunya sekalipun. Walaupun yang dipegang akibat mubah babah rana, akibat daripada tak bedah lagi tanya babah. Tamu surga mukruh cik kena pegang. Ataupun akibat daripada makan makanan yang keji dengan sebab lupa. Kenapa makan makanan yang keji dengan sebab lupa? Kan artinya mesti menang nak pegang. Lagi tanya tua dalam keadaan berpuasa. Roh tu tak pajuh makanan. Makanan yang dia pajuhnya kebetulan makanan yang keji yang dapat bau mulut. Yang kita pegang. Bau mulut sekalipun. Karena mereka pajuh secara sengaja, kajalah batal puasa. Tak pajuh secara tua, hanya je batal. Karena kalau pegang, nya merupakan rahmat. Rahmat yang ini pegahnya. Rahmat Allah. Udun tua, roh kepajuh makanan, nya merupakan salah sabah daripada rahmat Allah Ta'ala. Inilah yang diiktimadkan Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah dan Fathul Jawad dan lainnya. Dan yang diiktimadkan Syekh Ramli dan Khatib Syarbaini di dalam Nihayah dan Mughni bahasanya jika berubah bau mulut sebab tidur atau sebab makan dengan lupa akan sesuatu yang keji baunya kemudian daripada gelincir matahari maka tiadalah mukruh bersugi. Jadi beda antara Ibnu Hajar dengan Syekhuna Ramli kena pegang. Menya Syekhuna Ramli katnya, menya mubah babah tanya. Akibat daripada tengut nyan hana je ke mukruh tanya bersugi. Tapi Ibnu Hajar waktu menurut pegang, walaupun dengan sebab tengut mubah babah tanya, nyan tetap mukruh apabila tak mesugau. Yang empat ya namfum. Adapun sebab mukruh. Adapun sebab mukruh bersugi karena berubah mulut orang yang puasa itu suatu fadilah baginya. Maka mukruhlah baginya menghilangkan dia dengan bersugi. Pakan yang kena pegang. Hukum daripada tamu surga mana mukruh. Karena nyata pu gadah kena pegang. Fadilah yang na bak sirara urang. Nampak macam? Karena be mulutnya nak ke sabah fadilah. Nanti dia handatung fadilah yang kena pegang. Tak pegadah lagi tayang. Maka hukum daripada tak pegadahnya hukum yang mukruh. Fadilah yang kagebi li Allah Ta'ala hantatung lagi tayang. Pakan je ke mukruh, musuga je mana? Bersugi mana? Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khuluful famis saimi yaumal qiyamati atibu anhum lahu mirrihil misik." Yakni berubah bau mulut orang yang puasa itu pada hari kiamat terlebih harum pada Allah Ta'ala daripada bau kasturi. Yang kini fadilah menurut pegang. Apa fadilah? Kerana hadis yang berkatakan
Babah urang puasa ba urang akhirat singa di sisi Allah Taala lebih baik daripada bau kasturi. Babah urang puasa. Maka je nekalan. Abah urang puasa nyan khep. Pulam urutanya hana tak perah-perah abah di dalam berpuasa. Yang panjang diam itu dapat berubah bau mulut juga. Trip taim hana perah-perah abah. Yang bisa berubah babah cit ini perah. Bermula makna harumnya pada Allah Ta'ala. Kerana ya hadis menurut perah. Babah urang puasa lebih harum di sisi Allah Ta'ala daripada kasturi. Bermakna harum yang nak perah. Bermula makna harumnya pada Allah Ta'ala iaitu puji Allah Ta'ala atasnya dan redanya dengan dia. Kerana pujian Allah Ta'ala kepada orang puasa, redanya Allah Ta'ala kepada orang yang berpuasa. Maka puja oleh Allah Ta'ala, kareda Allah Ta'ala. Maka tak jaga lagi kita yang baik sampai tak pergaduh. Dengan sebab kita yang bersugi. Maka puji Allah Ta'ala atasnya dan redanya dan dia tiada tertentu keadaannya pada hari kiamat. Olehnya puja Allah Ta'ala, reda Allah Ta'ala, nyan hana tertentu di sisi Allah Ta'ala ba'ura kiamat manteng. Ada di dunia pun nacit pujian Allah Ta'ala dan redanya Allah Ta'ala. Nampak? Adapun menyebutkan hari kiamat di dalam hadis yang tersebut itu tiada ia jadi kaitnya. Alihnya nak mengkepuci disebut urang kiamat di dalam hadis. Kita pegahnya urang kiamat dia mana hana tertentu ba urang kiamat puji Allah Ta'ala. Hana tertentu reda Allah Ta'ala yang ba urang kiamat. Mengkepuci disebut urang kiamat di hadis. Yang sebut urang kiamat di dalam hadisnya, yang hana je ke sabuh kait. Disebutkan akan dia karena ia tempat membalas segala amal jua. Maka sebut tanda kaya hadis urang kiamatnya, nak ke urang kiamat yang tempat balasan amal. Bukan berarti ino di dunia hana. Adapun sebab ditentukan kirahah bersugi itu dengan masa. Kemudian daripada tergelincir matahari. Tiada dengan yang didahulu daripadanya. Pakar menurut iwata pegah nak ke mukruh. Tamu suga oleh katanya oleh tergelincir mata urau. Man gak sebut masa nak perah leh tergelincir mata urau yan. Kepu gak sebut gak petentah mukroh tanya bersugi bangjul menau oleh tergelincir mata urau. Karena berubah bau mulut kemudian daripada tergelincir matahari jadi ia pada galib daripada sebab puasa. Karena yang kebiasaan perubahan bau mulut sesudah tergelincir mata urau. Ini perah. Bagi orang puasa yang biasa mengubah. Makanya disebut oleh tergelincir mata urau. Yang kendarat gak kait dengan masa benar. Dan ubahnya dahulu daripada tergelincir matahari jadi daripada sebab makanan jua. Dan hilanglah mukruh bersugi itu dengan sebab masuk matahari. Karena kebiasaan yang ini pegah menyegalam tergelincir mata urau menau. Mengubah bebabah menau yang akibat daripada makanan yang terpaju segalamian. Nampak Jul? Yang kira mengubah akibat daripada makanan yang terpaju
Ya, segala mengetahui berpuasa mana. Tapi menyalir tergelincir mata orang mana yang kebiasaan je nak kekan le akibat daripada makanan. Berarti kan disebabkan akibat daripada berpuasa. Ya. Mana walau wata, pula wata, mukroh dah tergelincir mana. Tak bersugi mulai tergelincir matahari sampai terbenamnya matahari. Menyeka ilup mata urau ini. Nyan hanajit lek mukroh dah tergetanya untuk tak bersugi. Soal, jika ditanyai orang adalah tersebut di dalam hadis, bahasanya darah orang mati syahid seperti bau kasturi pada Allah Ta'ala dan menghilangkan dia haram. Yang pertanyaan. Ditanyakan orang. Tersebut di dalam hadis. Tercantum di dalam hadis. Darah orang mati syahid. Yang di sisi Allah Ta'ala. Nak lagi be kasturi. Yang sehinggahan kalian haram tak pergadah darah orang syahid. Kerana darah orang syahid di sisi Allah Ta'ala seperti bau kasturi. Dan menghilangkan dia haram. Orang tak pergadah darah orang syahid. Nak haram. Dan berubah bau mulut orang yang puasa terlebih harum pada Allah Ta'ala daripada bau kasturi. Olehnya babah orang yang puasa di sisi Allah Ta'ala lebih baik daripada bau kasturi. Dan tiada haram atasnya menghilangkan dia. Alien tak pergadah mana? Babah katanya. Nak hanya ke haram. Menghilangkan dia dengan bersugi. Hanya mukruh jua. Sedangkan tak pergadah babah. Orang yang puasa bunuh dengan bersugi hukumnya mukruh. Apa jua perbezaan antara keduanya? Berarti pat tak beda dua. Iwatuh je mana ke yang tak pergadah darah orang syahid haram. Sedangkan tak pergadah babah orang puasa mukruh. Padahal lebih baik babah orang puasa disebabkan daripada darah yang mana. Ada ni kan lebih bersengatan haram. Yang mana yang cocok? Jawab bahwasanya menghilangkan darah orang yang mati syahid itu melepuhkan fadilah atas orang yang lain, maka iaitu haram. Sedangkan tak pergadah darah orang yang mati syahid, nyan legetanya tak luput fadilah gop. Nampak? Mati sira orang dalam keadaan syahid dan pergah. Tak cata muta pergadah di darah. Berarti but katanya tak pergadah fadilah yang nabagap. Maka hukum tak pergadah fadilah yang nabagap hukum haram. Dan pada menghilangkan ubah bau mulut bagi yang puasa itu melepuhkan fadilah atas dirinya. Maka iaitu tiada haram. Hanya mukruh jua. Olehnya tak pergadah babah. Orang puasa tak puasa mana? Tak pergadah babah rawat tu. Berarti nya hukumnya mukruh karena yang tak pergadah fadilah rawa ke rawa. Kan fadilah gap tak pergadah. Ini beda ji. Maka dari karena inilah haram atas seorang menghilangkan bau mulut orang yang puasa dengan bersugi, kemudian daripada tergelincir matahari dengan tiada izinnya. Karena yang demikian itu melupakan fadilah atas orang yang lain. Justru nyan ke kena perah. Menyesirau orang. Tak rupah orang yang tak nak perah. Tak sikat gigau aku. Tak pergadah fadilah. Pun. Bayar babah yang nak bagi orang puasa. Tak paksa dia kata dengan hana izin katnya. Maka jid ke haram cid dia kata
kena sabar-sabar untuk menghilangkan fadilah yang ada pada orang lain. Nah, sabar lagi surah yang mati syahid jih munai watu. Tak pergadah darah orang yang mati syahid. Yang empat yang najilah. Kan. Syahdan. Sunat pada bulan Ramadan melebihi nafkah dan belanja atas segala iyalnya. Yang disunatkan bang pun. Bagi kitanya di dalam bulan Ramadan melebihi nafkah dan belanja atas segala keluarga. Yang sunat. Mereka berokah ni tanggung nafkah. Belanja terperah siura ke isteri 50. Tambah beli Ramadan banjur tamah 70. Tamah halau. Yang tamahnya kan ke getayang. Yang bet salah mufum. Ke gatnyan. Ke isteri yang terperah nafkahnya. Hanaruh getayang. Kajilah. Kan mesti berokah nafkah yang dumna nafkah yang wajib ditanggung oleh rana kepada isteri. 50 pada pegah. Yang nak pegah tanggung nafkah hanya yang bab nafkah yang hanaruh tayang. Keji yang nak pegah. Man di saat kita tamu bulan Ramadan, yang sunat berubah baik 50 cid. Kalau Ramadan 50, Ramadan pi 50 cid nak pegah. Yang sunat lagi tanya tak perlu lebih nafkah dalam bulan Ramadan. Belanja dalam Ramadan sunat perlu baik dan berbuat kebajikan kepada segala keluarganya. Yang pubut kebaikan kepada keluarga nak pegang. Mia berokah ni sering mantuk. Nak pegang. Tamang Ramadan, dalam Ramadan nyambil le mantu antu. Maaf nak pegang. Jerah. Mujrah-jerah. Pubuk kebaikan. Hana mesti dalam nak pegang pengajian mana. Nak isteri, nak anak dan nak pegang lagi tanya. Ya hana mufum masalah agama. Tambahan ni nak pegang. Pernah lagi tanya. Dan yang sekampungnya. Membuat kebaikan dia mana. Tidak hanya kepada keluarga mantang. Orang yang sabar kampung dengan getanya, nyan sunat tidak getanya, nak berbuat kebaikan. Dan berbanyak memberi sedekah. Tambang bulan Ramadan, nyan pula sedekah. Mia berakang bulan Ramadan, yang 2 ribai ya. Tambah Ramadan 5 ribai ya. Yang nak pegang. Pula pakan ni nak pegang. Karena bulan Ramadannya bulan yang geganda pahala. Bulan yang geganda pahala katanya. Maka di saat geganda pahala katanya, maka laksanakan. Cari kesempatan nak pegang. Untuk pupuk kebaikan. Baik nak pegang. Berupa amalan ataupun berupa perbuatan katanya. Ataupun sedekah katanya. Dan menambahi murah. Kenapa menahir murah? Menyebabkan hikriat terbacut. Tak apa. Tamang Ramadan. Yang buduh tengok pemurah. Sakhak. Sarap pemurah. Bela bantu-membantu. Karena tersebut di dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Bahasanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia terlebih murah daripada segala manusia dengan kebaikan. Karena Rasulullah terlebih murah, terlebih dermawan kan, daripada segala manusia dengan kebaikan di dalam bulan Ramadan. Dan adalah barang yang bertambah-tambah murahnya pada bulan Ramadan ketika bertemu dengan dia Jibril.
Dalam bulan Ramadan, Rasulullah sering dia itu berjumpa Jibril. Maka di saat berjumpanya Jibril, Rasulullah itu bertambah-tambah lagi kebajikan. Bertambah-tambah lagi pemurahnya itu. Nampak? Karena Rasulullah di dalam bulan Ramadan itu dia itu membaca Quran, bertadarus beserta Jibril. Guna nak tanya bang pun tayang. Dan lagi sunat berbanyak-banyak tilawatul Quran. Yang disunatkan dalam bulan Ramadan. Tak perlu lagi tanya membaca Quran. Tak tadarus tanya. Bela dalam bulan Ramadan. Kabarakan hai rumput tamat itu Quran mesti go. Tapi dengan tamat Ramadan, beritim tamat mesti go. Malah lagi tanya kadang-kadang segala Ramadan tak melakar lagi tanya Allah, panjanglah umurku agar saya ini dapat bulan Ramadan. Wata katrok kita yang terlakar lagi tanya, maka jangan buang kesempatan. Dan mudaris, yakni membaca Quran berganti-ganti. Karena itu tak berah mi tegeri ramai. Hai kita baca lagi tanya. Baca lewat lain piuh tanya. Hai lewat lain baca lewat lain lan tak berah piuh hurungan. Yang sunatkan berganti-ganti untuk membacanya Al-Quran. Karena tersebut di dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim bahwasanya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mudarasah Quran serta Jibril pada tiap-tiap Ramadan. Karena hadis yang mengatakan puan yang mengatakan Rasulullah dalam bulan Ramadan dia itu bertadarus Quran beserta malaikat Jibril. Berarti Rasulullah tidak pegah yang kajaminan asal syurga. Mantang getem tadarus Quran beserta Jibril. Mantanya yang dalam jelas dia katanya, kenapa kita ini tidak mau? Yang kita ulang lam, karena bulan Ramadan bulan penuh berkah, maghfirah dan keampunan yang digandakan pahala, maka tak usaha dia katanya, yang bertamat mesti ke Quran, kahai tim tamat lagi gop. Igop yang tuk lega puk ga kan tamat. Itu yang mesti ga yang tak usaha yang bertamat. Hana tep dah cawata itu. Yang puan tak berah. Malam yang sejum, ura sejum. InsyaAllah yang ku tetap tamat. Dan lagi sunat berbanyak-banyak iktikaf di dalam masjid. Disunatkan. Bila tanya iktikaf di dalam masjid. Baiklah tak iktikaf itu yang buat warung kopi. Baiklah tak iktikaf itu yang buat jambu jaga. Pucit tak cak kesempatan lagi tanya. Tak iktikaf di dalam Ramadannya di dalam masjid. Karena mengikut akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi supaya terlebih pelihara diri daripada mengerjakan yang tiada patut. Kepa yang diperintahkan. Tanya bila tak iktikaf. Karena mengikut lagi Rasulullah. Rasulullah ikatnya asal ke Ramadan le di masjid daripada di rumah. Yang kedua, kepa bila tak iktikaf. Dengan tak iktikafnya nak terjaga lagi tanya, terpelihara katanya daripada mengerjakan sesuatu yang tiada patut. Karena milah masjid tanya, paling kurang kata ni iktikaf benar, 2 mantang kamu nampak pahala. Pulang tatim hiasi dengan zikir, pulang tatim hiasi dengan baca Al-Quran. Mentinggal tak baca Al-Quran dia pegah. Berartinya kajilah terhindar letang bubuk katanya dan but yang hana layak. Karena mereka kata tubit daripada masjid, si kanan ni kena urian yang pakat jak kena yang pakat jak kedih.
Istimewa lagi di dalam 10 akhir daripada bulan Ramadan. Lebih-lebih lam. Gesnatkan berbanyak iktikaf bagi kita ya. Nak ke bak 10 akhir daripada bulan Ramadan. Maka iaitu terlebih utama berbanyak-banyak iktikaf dan sedekah dan tilawah di dalamnya. Karena Nabi SAW adalah ia ijtihad pada yang demikian itu di dalam 10 yang akhir. Lebih daripada ijtihadnya di dalam masa yang lain. Tambang 10 yang akhir. Yang berlebih tertingkatkan lam daripada 10 yang awal dan 10 pertengahan. Menyabarakan dan dipegang 10 yang awal. 65 ga tak iktikaf dalam masjid. Nyan 10 yang pertengahan. 60 ga tak iktikaf masjid. Tamang 10 yang akhir. Nyan tamah lam. Perbanyak iktikaf dalam masjid. Perbanyak membaca Al-Quran. Perbanyak ilmu akan bersedekah. Karena Rasulullah bak 10 yang akhirnya lebih dari gepubut amal kebajikan daripada segala 10 yang akhir. Dan lagi karena diharapkan berbetulan ibadat dengan Lailatul Qadar. Karena kepung dia harap 10 yang akhir. Karena bak 10 yang akhir ada satu malam yang sangat istimewa yang Allah Ta'ala berikan kepada Muhammad dan umat Muhammad yang tiada diberikan kepada umat-umat sebelumnya, iaitu malam Qadar. Karena gekalan kepada di kejadian, gekalan kepada di hadis, tertentu Lailatul Qadar itu pada 10 yang akhir. Maka karena tertentu pada 10 yang akhir, Rasulullah tadi memperbanyakkan ibadat, memperbanyakkan kebajikan di dalam 10 yang akhir ketimbang daripada sebelum 10 yang akhir. Dan lagi karena diharapkan akan berbutuhan ibadat dengan malam Qadar. Karena Lailatul Qadar itu adalah ia tertentu di dalam malam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan. Tiada berpindah ia daripadanya kepada yang lainnya. Karena malam Lailatul Qadar nak tertentu tertayin bak 10 yang akhir. Hana mu pindah bak 10 yang awal, hana mu pindah bak 10 pertengahan. Arti tetap bak 10 yang akhir. Tetapi tiada tertentu pada suatu malam daripada yang 10 malam yang akhir itu. Cuma 10 yang akhirnya hana metente pajan sagai. Pukul 20, pukul 21 ni perang, pukul 22 ada je lam jangka 10 yang akhirnya. Lam masa 10 yang akhirnya. Mempajan wallahu a'lam. Allah yang lebih mengetahui. Yang terkedi dan dia perah lagi kita yang. Kata depu ke perah. Kakak di Bangjol malamnya gemjaga. Yang kemelanyang takkan depu ibadat. Kena tentu terharap kita yang. Ingat berbetulan malam Lailatul Qadar. Karena yang terkedi hana terdepu lagi yang. Berarti setiap malam kita akan terus berharap dan melaksanakan ibadah. Hanya adalah ia berpindah-pindah daripada suatu malam kepada malam yang lainnya. Nampak? Ini tertentu situ yang akhir. Tapi situ yang akhirnya, yang bisa berubah-ubah. Pukul malam 25, pukul malam 27. Jid puasa yang kemarin kita bilang yang bawa Lailatul Qadar 21. Puasa ini 23. Yang saga yang berpindah. Tapi hanya keluar daripada 10 yang akhir. Dan yang terlebih diharap daripadanya iaitu malam yang kasil, malam yang ganjil. 10 yang akhir yang lebih terharap nak ke bak malam yang ganjil. Yang lebih terharap.
Yaitu yang 21, yang ke-21 atau yang ke-23 atau yang ke-25 atau yang ke-27 atau yang ke-29. Inilah kaul yang muktamad yang tersebut di dalam Tuhfah dan Nihayah. Menurut pendapat yang muktamad, yang tersebut di dalam kitab Tuhfah, yang tersebut di dalam kitab Nihayah, malam Lailatul Qadar itu tertakyin pada 10 akhir dan lebih diharap kepada malam yang ganjil. Hana yang kedua. Makanya dia harap je mana? Mereka terpegah bisa. Tapi yang kebanyakan yang terjadi yang kalau nak ke bak malam yang ganjil. Makanya yang kepada je mana? Dia harap bak malam yang ganjil. Oh mesti kadang Allah Ta'ala kena ubi kita perah kerana menurut rahsia Allah Ta'ala sebabnya. Bisa saja terjadi malam yang genap. Yang empat yang nak jelas. Maka daripada sebab dituntut Lailatul Qadar itu daripada 10 malam yang akhir daripada bulan Ramadan. Jikalau berkata suami bagi istrinya, anta talikun Lailatul Qadar. Mesti sira orang. Ikun bak perumah. Pui ke bak perumah. Gata tertalik bak malam Lailatul Qadar. Yang apabila nasra orang ke bak perumah. Gata tertalik pada malam Lailatul Qadar. Artinya engkau tertalak pada malam Lailatul Qadar. Niscaya jatuhlah talaknya pada malam yang akhir daripada bulan Ramadan. Nampak? Ia menyesal anda ji nasira urung ke kembak promo. Kah tertalik bak malam Lailatul Qadar. Nyan pajang tertalik nak perah. Yang ke tertalik ji bak malam yang akhir daripada bulan Ramadan. Malam leplo kata apa? Pakan yang kepada kenal. Karena bisa terjadi kerana menunggu perah sebab Lailatul Qadar bak 10 akhir. Dia bak awal je bak telat. Jika dikatanya yang demikian itu pada awal malam yang ke-21. Ingat. Berarti miaikun malam 20 saikun. Kah? Tertalik pada malam Lailatul Qadar. Nampak? Nyan tertalik je bak malam akhir daripada bulan Ramadan. Atau dahulunya. Dan jika dikatanya yang demikian itu di dalam siang hari yang ke-21, maka tiadalah tertalak melainkan pada malam yang ke-21 daripada tahun yang akan datang. Kebalikan, mana kan pajan ikun, mesti ikun. Galam tamang waktu salah. Mengikun dalam taman 20 sah. Nyan kah tertalik pada malam Qadar. Nyan tertalik je bak malam habis Ramadan. Mamanya ikun kali bak 20 urau 20 sah ikun. Urau. Tapi urau 22 ikun. Kah tertalik pada malam Qadar. Nyan tertalik je. Nak ke tonu ke. Mantang sah. Pakai je kehargaan yang perah. Karena bisa kemungkinan berkelam Lailatul Qadar je. Karena bisa terjadi berkelam. Karena yakin kau roh mana. Kadang-kadang Mami kali Lailatul Qadar sebab yang titon tak siga hana dua ga. Maka ikah ke untuk tonu ke. Mami galam 20 sah, galam malam 20 sah. Nak bagaimana mana? Kan ni ke red bakhe karena jut waktu sah kejadian je waktu lah waktu memang sama je bakhe maka jika cak hukum ke pasti je yang ke bakhe halale
Ya. Melainkan jika dilihatkannya akan Lailatul Qadar itu pada malam yang ke-23 daripada Ramadan tahun Ta'li. Maka muhtamilah jatuh talaknya pada malam itu. Kecuali ya ikun. Ikun bak urau 20 urau ayo. Tapi urau 22. Ikah malam Lailatul Qadar tertaluk ikun. Nya payah tertaluk mulai waktu Tunuku kena baru tertala. Kecuali malam 20 itu puas. Nyata bagi jih yang bahawa Lailatul Qadar malam 20. Nya hanya letak bertanggung kepada tuku karena kapasiti iku. Berarti yang kena tertala je. Nah ke muhtamil ke perat. Dipertanggungkan bak malamnya. Kerana akan nyata. Makanya kan. Dan sunat menghidupkan malam Lailatul Qadar dan harinya dengan berbuat ibadah serta dengan ikhlas dan yakin dan ijtihad di dalamnya pada berbuat amal. Disunatkan tapu udep lagi tanya malam Lailatul Qadar. Dengan pun tapu udep tanya. Dengan melaksanakan ibadat serta ikhlas dan yakin lagi tanya. Malam ji, ura ji hendak perah. Yang sunat lagi tanya. Bela ibadat. Ada ke menghidupkan ji menurut perah. Bela tak pakai lagi tanya. Watanya untuk ibadat kepada malam Lailatul Qadar ataupun uraji. Karena firman Allah Ta'ala Lailatul Qadari khairum min alfi syahr. Artinya berbuat amal di dalam malam Lailatul Qadar terlebih pahalanya daripada berbuat amal di dalam 1000 bulan yang lain dalamnya yang tiada kadar. Nampak? Si malam tak pubut lagi tayang amal kebaikan. Ini perah. Pahala je nak ke perbandingan 1000 malam yang hana Lailatul Qadar. Berarti 1 perbandingan 1000 dia perah. Berarti sejam perbandingan 1000 jam. Si malam perbandingan 1000 malam. Nampak pun. Maka itu yang tak harap. Yang ini perahyan. Tak jaga pajan Lailatul Qadaryan. Tak melakukan buruh kita dalam melalui Lailatul Qadaryan. Maka juga harap. Giu itihad. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qama Lailatul Qadari imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Yakni barang siapa mengerjakan amal pada malam Lailatul Qadar karena percaya akan keberatannya dan taat lagi karena menuntut keridaan Allah Ta'ala dan pahalanya tiada karena ria dan seumpamanya, niscaya diampunkan Allah Ta'ala baginya barang yang telah terdahulu daripada dosanya. Ngapa pi? Apabila dia tanya, tak buat ibadat gini pegah bak malam Lailatul Qadar, Allah Ta'ala itu mengampunkan segala dosa getanya yang kau ulikut. Berarti nak umum yang bang pi nak pegang pamat di mengpluh ni pegang. Berarti dosa yang mengpluh kali kot, insya-Allah Allah Taala akan mengampunnya dengan kita melaksanakan ibadat pada malam Lailatul Qadar. Dengan syarat lagi tanya, jangan jatuh di dalam hati kita melaksanakan ibadat itu karena ria. Yang dosa keban yang pamput, nak ke dosa yang ubut-ubut. Wata gitulah kepampun dengan dosa yang bertanggung kepada dosa ubud. Dosa raya baru ampun, naku dengan betul-betul taubatan nasuha.
Kamu faham? Dan sunat pada malam Lailatul Qadar membanyak-banyak membaca. Sunat data kita Bang Jul. Pada malam Lailatul Qadar, belele le katanya tak baca doa Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mesti dah nak fa'fu anni. Makanya kalian pakar nyan. Lih tarawih yang sabar tarawih beberapa nyan gu baca leh nyan. Yang kenyan yang lebih afdal kita baca, yang kita harap kita ya malam Lailatul Qadar nyan bergepa ampun segala dosa kita ya. Bergepa maaf segala kelemahan kita ya. Yakni hai Tuhanku, Engkau jua yang mengampuni dosa. Lagi Engkau jua ia mengasihi akan ampun. Maka ampuni olehmu dosaku. Kan hanapan lain yang termelakai melainkan bagi Allah Ta'ala. Hanapan lain yang termelakai ampun, nakuh yang tukang ampun Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu maha pengasih, maha penyayang. Bagi orang yang minta, Allah Ta'ala tetap memberikan. Maka bawa-bawa melakai ya. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia menyuruhkan akan Siti Aisyah membaca doa ini pada ketika itu. Kalian. Rasulullah memerintahkan kepada Siti Aisyah, istrinya itu, untuk membaca doa tersebut pada malam Lailatul Qadar. Dan apabila melihat seorang akan Lailatul Qadar. Bang Jul. Apabila sirara urang. Deh di kalan malam Lailatul Qadar. Sunat baginya menyembunyikan dia. Sunat tasam. Biar tak cerita. Lung rumpak pelan. Pogekah pun dia. Berarti dengan tak ceritanya bisa-bisa memwakili kepada hana ikhlas. Karena Lailatul Qadarnya sabah rahsia Allah Ta'ala. Yang sehingga kalau mana hana pegah pajan watai. Maka di sana Allah Ta'ala memberikan kepada seseorang itu pertanda orang itu sudah dipilih oleh Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala memberikan rahsia kepada orang tersebut. Maka orang tersebut jangan membuka rahasianya Allah Ta'ala. Faham pi? Yang dengan nak cerita-cerita sama dengan kena buka rahsia Allah Ta'ala. Dan kalau telah mana? Gerahsia. Dan dia kan juga perah je. Malam bulan. Nak perah je. Hana gesam oleh Allah Ta'ala. Genebi kepada orang yang tertentu je mana nak perah. Maka ibek tak cerita-cerita lagi kita. Ampun. Dan setengah daripada segala alamat Lailatul Qadar. Bukan tanda malam Lailatul Qadar yang nak perah. Sebahagian tanda-tanda malam Lailatul Qadar. Tiada hangat dan tiada sejuk pada malam itu. Bak malamnya yang nak perah. Suasana hening dan nak perah. Hana seum dan hana sejuk. Sedang-sedang saja nak perah. Yang salah sebuah tanda. Dan terbit matahari pada esok harinya, padahal putih warnanya, tiada banyak cahayanya daripada sebab kebanyakan segala malaikat turun dari langit dan naik. Maka jadi terdindinglah cahaya matahari. Dan bandingannya dengan sahayap malaikat. Dan jisimnya yang halus. Dan tiada diperoleh sempurna Lailatul Qadar melainkan orang yang mengetahui akan dia. Tanda-tanda malam Lailatul Qadar. Bak malam menonok perah. Nah ke suasana nya hana suam tat, hana sejuk tat. Sedang-sedang saja. Bak watak uroji singa. Watak uroji singa kena perah. Nah ke uroyan walaupun tarik urau. Urau tarik tapi hana seuam. Bahkan hana seuam walaupun tarik urau nak perah.
Karena pada malam Lailatul Qadar, malaikat yang ada di langit akan turun kepada bumi. Malaikat ini perhatian. Maka di saat paginya itu, berbandang-bandang malaikatnya itu naik dia kepada langit. Maka pada saat itu biar mata orang tak beraja bunuh. Karena cahaya mata orang pada dengan sayap malaikat, dengan jasad malaikat yang perah. Yang sehingga urau kena mesti terkedina urau yang nak perah. Tarik tapi hana terasa suuam. Faham? Tembus sabar lagi rana nak kelah yang tarik urau, ni pakai rana li langit daripada ija. Nak perah. Mana nak pakainya cahaya mata urau tetap na uyup tendanya dan nak perah. Yang ijanya menurut perah. Cuma rana rasa suum hana. Apakah nasrul karena kadi pada le ijanya menang. Menan ke perbandingan yang tak nak pegah. Malaikat kerana watai bungahnya yang di langitnya mandum dalam maksud tugas masing-masing. Olehnya malam Lailatul Qadar tiada orang yang akan mengetahui terkecuali orang-orang yang kagak petuntel oleh Allah Ta'ala, yang gebi taufik dan hidayah, yang nak ilmu, yang betul-betul yang tepu malam Lailatul Qadar. Menyatanya yang biasa-biasa mana hana tak tepu malam Lailatul Qadar. Nampak? Pat nak tengok nah. Nya hana kaji ile wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.